Anebdu bu leɣrur, ussan n westeɛfu n tmara. Azɣal yessufeɣ-d yakk tuccar-is. Tagi, d tallit uẓawali. Taguni di berra, lmakla d ifer n cclaḍa. Afellaḥ aseɛdi, d win ikesben lbir yakk d wennar i userwet. Aliḍes yakk d tifunyent ur d-nettawi kra. Am akken s-yenna Ccix Muḥend deg wawal-is: ma txedmeḍ, Ṛebbi ad k-yexdem. Ma teqqimeḍ, ul-ik yexdem. Atan yewweḍ-d unebdu, ad neṛwu timeɣriwin, alma d ṣṣbeḥ ad ncennu tiɣratin a tilawin. Tesliḍ i win iḥemmel Ṛebbi a baba, yeṛwa zzhu d lfuṛuḥ yakk d tteḥwas, yesɛedda anebdu akken i s-yehwa. Ih, mačči am nekni nbuṣa ur nenɣi. Lkuraj ay arrac, lkuraj! Kra n yirden-agi kan ara nessiweḍ, dɣa d ifen. Ha-tt-an tewweḍ-d ccetwa yakk d tseḍsa-ines. Ama sseɛd-ik a win s-isweǧden tagulla d yesɣaren i useḥmu, yakk d wayen ara yečč lmal deg udaynin. Ɣas yewɛer unebdu, ccetwa ugar. Ɣef waya i qqaren, lemmer mačči d lyali, ad tesɛu taǧǧalt ulli. Ccetwa tusa-d tallit-is. Adfel yuɣ-d yakk tiɣaltin. Yessaweḍ ula ɣer taddart. Qeflen iberdan. Zemment tewwura. Lǧar ur iteffeɣ ɣer lǧar. Ṣaḥa ya lweqt aɣeddar, win i ɣ-yesserwan lhemm. Ma neṣber neẓra nenṭer, ma neḥmeq neẓra neḍlem. Ur aɣ-yenfeɛ ma nehder, ur yenfeɛ ma nessusem. Wi yufan daɣ d aḥebber, amek akken ara nexdem? Anwa akka ɣ-d-isqerbuben ɣef tewwurt di lḥal yecban wagi? Ih, yezmer lḥal d aḍu. D lmuḥal. Teɣleq mliḥ tewwurt a sidi. Izzi ur d-ittɛeddi ara. Ihi ruḥ ad twaliḍ. Awah, ur cukkeɣ ara atan di Paris neɣ di London. Nekk zemreɣ ad d-iniɣ atan di les îles Hawaï, neɣ di les îles de la Réunion, anda akken yenṭel Ccix Lḥesnawi. Tamɣart, ma d tamnaḍ. D lxir, ncallah. Ya d Ẓḍec i d-yesteqsan ɣur-neɣ. D acu i yebɣa Ẓḍec ɣur-neɣ deg wass icban ass-a? Atan illexs am uyaziḍ. Teṭṭef-it tawla d usemmiḍ. Yuɣal d azegzaw am umulab. Ẓḍec, Ẓḍec! Wellah simi nella nesteqsay anda d-teggriḍ. Aql-aɣ nuɣal am iẓeblac, yessa fell-aneɣ wegris. D acu i k-id-yecqan ɣer-neɣ? Usiɣ-d ammer ahat ay treḍlem kra n weclim n nnxel. Wamma irden ẓriɣ belli ɣlayit. Ad k-ɣermeɣ kullec a gma si rɣuct n qabel. Seg wul-ik ɣas kkes aɣbel, seg uqerruy-iw bu tlufa. D acu telliḍ txeddmeḍ di ṣṣmayem, mi akken iṭij yessibrik udem? Lliɣ xeddmeɣ timeɣriwin, qeddceɣ deg wuraren, znuzuyeɣ leḥni n tbuɣarin. Asmi lliɣ jemmɛeɣ irdiren, keččini tettẓemmireḍ? D ay yellan, tawefra tekfa, deg yiḍ deg wass deg izilen, ttawiɣ-d izran, tekkseɣ akk medden ɣef wul. Tcennuḍ, ay arezg-iw s wecmumeḥ. Ihi tura, cḍeḥ. Di leɛnaya-k, amek i tebɣiḍ ad ceḍḥeɣ? Aql-i ffibliɣ almi ur zmireɣ ara ad beddeɣ si laẓ d usemmiḍ. D acu i tenniḍ, limer ad t-id-nessekcem s axxam ad yečč talqimt yid-neɣ? Syenna ad yessedhu cwiṭ arrac. Aten-an ḍaqen, sin wagguren ayagi ur ten-tefki tewwurt ar berra. Ih, yerna lprugram n la télé yeɛya. Nebɣa cwiṭ n live a sidi. Acu tennam ay arrac? Ad t-id-awiɣ ad wen-d-yecḍeḥ? Duwar, duwar, he, he! Duwar, duwar, he, he! Duwar, duwar, he, he! Duwar, duwar, he, he! Ad yerḥem Rebbi Dda Sliman, i d-yessenṭaqen ula d lḥiwan di tezlatin-is. Wamma lukan ad teqqim teqbaylit ɣer-s tmital-is, wellah, ala ccḍeḥ d uɛekki ara d-ǧǧen deg-s. Wellah, nekk muggadeɣ fell-as a tamɣart. Ɣriɣ-t di lǧernan, tekker-d yiwet n terbaɛt ad d-sneṭqen u ad selḥun lḥiwan. U merra timucuha-nni nḥekku zik ɣef yiri lkanun ad uɣalent d isura. U ad qqiment d agerruj ma yebɣa Rebbi i lǧil ad d-iheddun. Ili mačči akka imi ntettu i yumeqqen ccṛeɛ. Ya la la la, ya la la la, ya la la la, mačči akken ɣila ṣṣbeḥ.